Jes, Martinus estas dana verkisto. Lia plena nomo estas Martinus Thomsen. Kaj li naskiĝis en 1890. Kaj li vivis 90 jarojn. Kaj li mortis en 1901. Kaj kiam li estis 30 jara, li havis grandan revelacion. Li spertis la grandan naskiĝon, aŭ kiel li mem diras, li ekhavis kosman konscion. Kaj tiu ne estis unu nura sperto, sed estis daŭra ŝanĝo de lia konscio. Li parolas pri tio, ke li havis plen evoluintan intuician kapablon. Dank al sia tre evoluinta intuicio, li capablis sperti au vidi en la spiritan mondon. Cae lau tiu maniero, facte, lia verkaro estas scienza, cia in scienzo oni devas sperti la aferoin, oni devas mesuri, ne temas pri credo au pri teorioi. Estas in scienzo oni spertas tra la quin fisicae sensoi, sed Martinus do habis intuizian sperto capablon. Cae do lautiu vid puncto tamen estas scienzo. Cae do li dum 60 jaroi de la adule 30 jaroi dis 90 jaroi li scribis tiun verkaron. Cae mi pensas ke en tute li scribis 9000 pagioin. Cae tiu verkaro estas la spirita scienzo de Martinus. Tiu estis la unua nomo, kion li donis al lia verko. Poste li ankaŭ parolis pri la kosmologio de Martinus. Kaj kosmos estas por Martinus la vivanta universo. Kaj do estas teorio pri ĉio, kio ekzistas. Do estas speco de kosmologio. Sed fine li ankaŭ nomis sian verkon la tria testamento. Do la uno vid punto au chefe Martinus kosmologio estas scienzo. Die nur en havas logikain, ratiain, klarigon pri la funkci maniero de la vivo. Martinus klarigas kio estas vivo, li analizas la strukturon de la viva estulo, kaj poste li klarigas la funkci manieron de la vivo. Kaj li pensas, ke oni povas fari scienzon pri homa agado. Martinus volas stimuli al la creado de daura pazzo sur la tero. Kaj la verko de Martinus estas instruo pri moralo. Kiu estas la bona kaj kiu estas la malbona? Kiu estas amo kaj kiu estas malamo? Sed li capablis verki eternan mondbildon. Ne estas concepto, kosmologio, kiu ŝanĝas dum la jaroj. Estas eterna, li skribas pri la eterna vero aŭ la absoluta vero. Do ĝi estas ne ŝanĝebla, kaj ankaŭ lia eterna mondbildo estas ne ŝanĝebla. Kaj do li povas tion klarigi dank al siaj intuitivaj spertokapabloj, sed tamen li skribas pri Jesuo, tamen li skribas pri la Biblio, sed tio ne necesis por li. Ne estas Martinus ne apogis sin al aliaj verkistoj, al aliaj libroj. Li diris, ke li estis sia propra fonto, kaj li diris, iam estontece ĉiuj homoj sur la tero iam spertas la veron tra si mem, au pera de si mem. Kai do ne temas pri credo, sed pri afero kion li mem spertis. Kai laŭ la kulturo, la kristanismo estas granda religio sur la tero, multaj homoj en antaŭaj reinkarniĝoj, en antaŭaj vivoj estis kristanoj. Martinus pensas, ke multe da homoj en Skandinavio, ili estas materiistoj. Ili ne kredas je Dio, ili ne kredas je la kristanismo, sed tamen
ili practicas proximulan arbon, ili estas tre humanae, tre afablae, tre helpemae, sed ili ne capablas credi je Dio, sed lau Martinus ili estis cristanoi in antauae vivoi. Sed Martinus tamen sentis, che estis grava affero montri, che Jesuo estis perfecta homo. Jesuo estas la fin evoluenta homo, kai po Martinus sia estas, se nun estas 7 miliarder da homo sur la terra, tiu estas ne fin evoluenta homo. Kai estas ja granda helpo in la evoluo, alla perfectezzo, che vi povas havi modelon, kia maniera aspectas preta perfecta homo. Kai do Martinus pensas, la chefa in la missio de Jesuo esti modelo, che li nur donas exemplon, tia maniera condutas perfectan estulon. Kai Jesuo do ja estas preta perfecta homo. Kai do Martinus analisas, che Jesuo tiam parolis la veron, tiam agis lau la principio de proximula amo, sed la tiamai homoi, antau du miliardoi, ili ja blinde credis je Jesuo, estis ili credis je la autoritatuloi, kai ancau Jesuo faris miraclon, poche la homoi credu je li, do li usas malmoderna metodo por instigi la homoin conduti pli affable. Sed do Martinus clarigas che devas esti logica agi, kiel Jesuo agas. Devas esti scienzo au logicae clarigoi, kai se ciui homoi sur la terra hodiau condutis kiel Christo, kia estis la terra? Estis ja paradiso, kie ciui homoi vivis in harmoniu, cae pazzo, cae agraplo, cae in bona san stato, estis ja paradiso. Sed homoi ne credas je tio, sed se uni povas montri, tio ac maniero estas la sola logica. Do estas tuta alia afero, cae Martinus iom amuse diris, che mia missio estas montri, che uni profitas per ama ac maniero. Sed homo hodiau ili esas tiam logicae, ili nur faras ion aferon, se uni profitas je tiu afero. Kai do esas ja agrabla, ancau agrabla, sed esas tre grava clarigi, che la sola logica contut maniero estas praktiki proximulan amon. Kai do Martinus shantis la christianismon, de creda religio in scienso. Kia maniera uni povas tion fari? Tion nur eblas, se uni povas enconduci la eternetson in la christianismo. Kai Martinus multe argumentas pro tio, che energio ne povas estigi el nenio. Same constio ne povas estigi el iu morta. Vivo ne povas estigi el iu morta. Kia la energio existas? Ki nur existas, esas afero, ki nur havas existon. Same la fenomeno conscio vivo nur havas existon, kai ciui vivai istuloi havas eternan existon. Ancau organoi, celoi, molekuloi estas vivai istuloi. La terglobo, la sun sistemo, galaxioi, jes la tuta eterna, sen fine universo, estas eterna istulo. Kai se uni inconducas tiun eternetson in la christianismo, uni ancau inconducas la principon de reincarnigio, kai ancau la principo do sorto au la karma legio, kai do uni povas clarigi, char se uni do condutas kiel Jesuo, uni crenas bonan karman por si sel, por si mem, kai uni ancau creas bonan condicioin por aliae homoi, tiu faridas tuta logica afero, kai nepre tiu uni besonas hodiau, tja, se uni credas je uno vivo, do mi nur povas plenumi miain desiron in tiu vivo, kai fakte do la materialismo estas la evangelio de egoismo, kai do uni faridias tre egoisma pro tiu, ke uni nur vivas uno vivon, sed lau Martinus, kiam uni havas multain vivoin,
Li povas garantii aŭ promesi, ke ĉiuj disiroj estos plenumitaj. Se ne en tiu vivo, do en venontaj kaj sekvaj vivoj. Kaj tio estas ja tute alia. Kaj Martinus diras, ke morti estas tre agrabla afero. Tio estas kiel ferio en spirita mondo. La fizika mondo estas la lernejo de la vivo. Do oni progresas de la unua stupo al dua stupo al tria stupo, sed inter estas ferioj, kiu estas mirindaj, estas mirinda afero havi ferion dum la somero, kaj same la ekzisto en la spirita mondo, inter du fizikaj mondo, estas mirinda, agrabla ferio. Kaj pro tio oni ne bezonas timi pro la morto. Mi pensas, ke la plimulto de la materiistoj timas la morton, kaj ili tre bedaŭras, kiam infanoj, geedzoj, amikoj mortas. Tio estas tre tragika afero, sed se oni havas multajn vivojn. Kaj Martinus asertas, se ni nur vivas unu fojon, la vivo estas ne justa, la vivo estas ne logika, la vivo estas ne ama. Sed se oni havas tiun teorion pri la eterneco, la vivo estas justa. Se vi estas malriĉa en unu vivo, vi estos riĉa en venonta eble. Se vi estas malsana, vi fariĝos sana. Do estas perfekta ekvilibro. Se vi havas eternan vivon, sed en unu vivo ne estas ekvilibro. Kaj ankaŭ je la fino de ĉiu vivo oni havas multajn disirojn, kiuj ne estas plenumitaj. Sed ne grava, to oni havas venontaj. Kaj la plej grava forto en la evoluo estas plenumo de disiroj. Kaj ĉiuj disiroj estas plenumitaj. Do estas ja mirinda afero. En vivo estas agrablaj aferoj kaj malagrablaj aferoj. Sed ni lernas multe dank al la malagrablaĵoj. Kaj ankaŭ estas kontrasto. Se iam mi estis malfeliĉa, mi povas scii certi pri la afero, ke mi estas feliĉa. Sed se mi neniam estis malfeliĉa, mi ne scius, ke mi estis feliĉa. Do Martinus klarigas, ke la malbono, la malagrabla afero, tamen estas bona, kaj pro tio li multe parolas pri, jes, agrablaj afero, ili estas bonaj, do estas la agrabla bono. Sed ankaŭ la malagrablaj aferoj estas bonaj, do li parolas pri malagrabla bono kaj agrabla bono. Do ĉiuj spertoj en la vivo estas bonaj, kaj pro tio Martinus ja povas havi tre positivan, tre vivan vivklarigon, kiu estas tre positiva. Ĉio estas tre bona. Mi dankas pro la atento.